görev zamanı. Merhaba, benim adım İbrahim ve bugün benim tatil günüm. Bugün hava çok güzel. Bugün hiç çalışmak istemiyorum. İbrahim bak, şu kamyon çok hızlı gidiyor. İbrahim hadi, kamyonu tutuklaman gerekli. Hayır, benim bugün tatil günüm. Şimdi hiç uğraşamayacağım. İbrahim bak, orada dinozor kuralları çiğniyor. Yanlış yolda gidiyor. Hani dinozor nerede? Benim bugün tatil günüm. En iyisi başkası halletsin bu işleri. İbrahim, polis 24 saat görev başındadır. Sen görevini yapmalısın. Sen doğruyu söylüyorsun. Ben bir polisim ve 24 saat görev başındayım. Göreve hazırım. İşte orada. Hadi gidelim. Sahipsiz bir köpek. O kanunları çiğniyor. Bu yasak. Gel bakalım. Üzgünüm ama senin sahipsiz gezmen yasak. Onu nereye koyabilirim? Onu nereye koyabilirim? Aklıma bir fikir geldi. Şimdilik köpeği buraya koyuyorum. Sakın köpeği bir yere bırakma. Ben şimdi hapis yapacağım. İşte burası. Hapishane olacak. Bu buraya olmuyor. Bunu küçük yapmam gerek. Tam da buradan keseceğim. İşte tamam. Birincisi tamam. Şimdi sıra ikincisinde. İşte oldu. Evet, şimdi de sarıları buraya koyacağım. Birincisi tamam. Ve hapishane neredeyse hazır. Evet, bu çitleri de buraya koyuyorum. İşte tamam. Evet, şimdi köpeği hapise götüreceğim. Üzgünüm köpekçik ama sahipsiz gezemezsin. Artık dinlenebilirim. İbrahim bak, sen de duydun mu? Birisi ağlıyor. Gerçekten de birisi ağlıyor. Hadi birlikte gidip kontrol edelim. Acaba nerede ses? Bu tarafa, bu tarafa. Tamam, hadi gidelim. Ne oldu? Neden ağlıyorsun? Ben köpeğimi kaybettim, bulamıyorum. Merak etme, ben sana yardım edeceğim. Söyle bakalım, köpeğin neye benziyordu? Nasıl bir şeydi? Beyaz ve kahverengi bir köpekti. İbrahim, bence bu köpeği biz seninle bir yerlerde gördük, değil mi? Ağlamana gerek yok. Ben senin köpeğin nerede biliyorum. Hadi beraber gidelim. Benim canım köpeğim, benim canım köpeğim. Buldum seni, buldum. Köpeğin hapiste çünkü o sahipsizdi. Onu o yüzden ben de hapse koydum. Bakın, onun tasması var. Ve burada küpesi var. O sahipsiz değil.
İbrahim bak, köpek sahipsiz değil. Hadi onu sahibine verelim. Evet, ben köpeği artık sahibine verebilirim. Gel bakalım. Hadi sahibine git. Canım köpeğim. Ah, teşekkür etmene gerek yok. Bu benim hatam. Hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Acaba diğer videomda hangi suçluyla karşılaşacağım? Güle güle.